Azul, ṣbaḥ lxir merra fell-awen, tikkelt nniḍen di tedwilt Tcerɛit si tura almi d 12, ilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44, yid-neɣ Ccix Burbiya. Ɛeslama-inek, anṣuf yes-k, d tamerbuḥt lɛid-inek. Ṣṣeḥḥa lɛafiya, u lɛid menna merbuḥ, ncallah, irkelli, yakk Izzayriyen, ncallah. Nessaram d akken tesɛeddam lɛid akken iwata lḥal. Lḥemdullah. Ilem sin wuṭṭunen n tilifun n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44, d neṭṭef asiwel amezwaru. Allô? Azul, ɛeslama. D Ccix Burbiya. Axir fell-awen, ṣaḥḥa lɛid-ik. Ṣaḥḥa lɛafiya, lɛid n twacult-ik, lɛid n warraw-ik. Amin ajmaɛin, ncallah. Ncallah. Nitni bɣiɣ ad k-seqsiɣ yiwen useqsi. Naɛam. Af la fin du monde, af la fin du monde. Nnan-d ad yeffeɣ Lmehdi. Ad yeffeɣ Lmehdi, est-ce que Lmehdi d Ɛisa ɛlayhi ssalam, neɣ Lmehdi weḥd-s, Ɛisa ɛlayhi ssalam weḥd-s? Bɣiɣ ad fehmeɣ ayagi, ma ulac uɣilif. Tanemmirt-inem. Anɛam. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tura ad kem-id-ijaweb Ccix, ulac uɣilif. Nesɛa diɣen akit kra n yisteqsiyen nniḍen a Ccix, mazal ad neṭṭef, llan wid i d-iceggɛen akkagi tibratin dagi ar ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Wagi d amezdaɣ n tama-ina Iferḥunen, neɣ n tɣiwant Iferḥunen, yenna-d: "Ssalamu ɛlikum. Remḍan d aseɛdi irkelli." Bla ccek tabrat-agi truḥ-d deg waggur-agi n Remḍan, neɣ ahat di ddurt-agi taneggarut n waggur n Remḍan. Yenna-yak a Ccix, ma d agla zemreɣ ad neqleɣ iẓekwan n lejdud-inu deg umkan yeqreb ɣer wanda zedɣeɣ, neɣ ɣer taddart anda zedɣeɣ. Acuɣer? Yenna-yak axaṭer anda akken i llan iẓekwan-agi-ni, yeɛni imezdaɣ d-izzin iẓekwan-agi-ni, yenna-yak tɛeddin fell-asen yal ass. Amek i tɛeddan fell-asen, ɣef lḥerma-nsen? Yenna-yak ṭṭeggiren ar dinna tiqraɛtin, yenna-yak ṭṭeggiren lewsax, yenna-yak ttruẓun ccwahed-nni, yenna-yak ccektaɣ ddeqs n tikkal, lameɛna ulac, yenna-yak, yeɛni ma zemreɣ tura ad ten-neqleɣ. Yessedda-d diɣen akit awal ar taggara. Yenna-yak xas akken ulamma leɛmer iẓekwan-agi, yeɛni asfi ttwaxdamen almi d tura, yenna-yak ɛeddan 50 sna. Cfu fell-as mliḥ usteqsi-agi. Uqbel daɣen akit ad neṭṭef asteqsi wis sin. Allô? Axir fell-awen. Axir lɛafiya, sslama. Ṣaḥḥa lɛid-nwen, ṣaḥḥa lɛid-ik a Ccix Burbiya. Lɛid-im amerbuḥ, ncallah. Am twacult-ik. Kemmini ncallah, yakk wid yettḥessisen, ncallah. Bɣiɣ kan ad k-sseqsiɣ di leɛnaya-k a Ccix. Naɛam. Di lɛid-agi iɛeddan, ur fkiɣ ara ṣṣeḥra, xaṭer ur sɛiɣ ara idrimen, meḥsub sɛiɣ idrimen-inu nekkini, mais idrimen ur sɛiɣ ara wid n urgaz-iw. Tura amek ara xedmeɣ? Ur tessufɣeḍ ara lfeṭra akka? Ur ssufɣeɣ ara lfeṭra, ih. Tanemmirt a weltma. Mazal asteqsi-nniḍen, ih. Rnut-t-id. Muqel, uqbel Remḍan-agi. Uqbel Remḍan-agi, teḍra-yi temsalt deg uxxam, uqbel Remḍan n ssbeɛ, teḍra-yi temsalt n uɣruk d weltma. Xaṭer mmi-s yexdem un tapage nocturne deg yiḍ, ḥaca-k yessekr-d, akked yella wacu d-yeswa nniḍen, lɛalem Allah akken qqaren. Umbeɛd yexdem un tapage nocturne, yessedda-yi nekkini deg umennuɣ-nni yessedda-yi. Umbeɛd, imar-nni, sawleɣ i weltma-nni, sawleɣ i gma deg yiḍ-nni, yeɛni, sawleɣ, nniɣ-as, ɛedda tessneḍ amek i d-ixeddem i tewwurt, i aɣ-d-yekkat tawwurt, yeddem taqerɛet n lgaz, ccix aɣ-yesṭer, akked yuɣal-d 10 yergazen i yuɣal fell-i, yessersa tilikunut fell-i, yuɣal-d 10 yergazen, tura yemma, ur s-tefki ara lḥeqq i nekkini, tefka-yas lḥeqq i weltma-s akked mmi-s. Tura, nekkini, nniɣ-as i weltma-nni, weltma-nni, ugaden tayri, axaṭer weltma d tamnafeqt deg uxxam, d tamnafeqt i tella, ugaden acu ara yeḍrun neɣ lḥaǧa, nniɣ-as nɛezzel-itt, nniɣ-as nettat d mmi-s, nniɣ-as yemma-yakini ad lḥuɣ kul ass ɣur-s ad s-qeddceɣ, maɛlic, ad lḥuɣ kul ass qerbeɣ, anda lliɣ, ar taddart qerbeɣ. Tura s kan ara lḥeqq, tura gma-yak ameqqran, ay d-yeqqar 6 wagguren, 7 wagguren ad yeqqim deg ubrid ad iwali, tura fell-i iḍelli, a ccix, yuɣal-d ama d axxam, a ccix. Tura yuɣal-d, tura yeɛni twani-w d wallen-is, a ccix, ini-d mgardi twani-w d wallen-is, ihder-iyi-d lehdur-nni iqerḥanen, u yemma-s tluqeb-iyi-d, nekk ur sɛiɣ ara dderya, u yemma-s tluqeb-iyi-d, tenna-yi-d nekkini sɛiɣ d aqcic, kemm ur yi-tesɛiḍ ara. Aɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Tanemmirt, tfehmeḍ akken ilaq lḥal a ccix. Ma yella tebɣiḍ ad testeqsiḍ uqbel ahat ad tgezmem, neɣ? Yeɛni asteqsi-ines بالضبط, yeɛni acu yeɛni i tebɣa ad tefhem? Allô? Truḥ, iruḥ usteqsi-agi. Maɛlic. Ahat tebɣa ad k-id-tini a ccix amek i ilaq ad xedmeɣ, tenna-yak, wellah, yeɛni, yemma-s, yeɛni, tefka lḥeqq diɣen akit i weltma-s. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Uqbel kan ad neṭṭef asiwel-inna, yella wagi diɣen akit i izedɣen, yella usiwel a Lyas. Alo? Alo? Ɛeslama. Ɛeslama, xir fell-awen. Xir lɛafiya. Anɛam a weltma. Sɛiɣ snat temsal. Tella taǧaret-iw. Ur tettemsefham ara aṭas akked umɣar-ines. Zgan ttnaɣen. Mbeɛd, temxalafen, surtout di Remḍan-agi ɣef temsalt n ssḥur. Tuɣal tessaki-yi, xas akken yuɣal ihedder yid-s, ad tessaki, thedder yid-s, netta ur ihedder ara yid-s. Ma yedden, as-tini kker yedden. Mais netta toujours akkenni ihedder yid-s. Tewweḍ-d ɣer temsalt n lfeṭra. Tefka-tt, tefka lfeṭra-nni seg wayen i s-fkan warraw-is. Tebɣa ad tẓer, est-ce que teǧǧuz? Est-ce que mačči c'est, même seg idrimen n urgaz, seg idrimen n warraw, i s-fkan warraw-is, est-ce que ḥlal? Naɛam. Aseqsi nniḍen? Tamsalt tis snat. U daɣen-nni sɛiɣ yelli-s n ɛemmi. Akka, argaz-is yettaɣ-d kan akkagi lqis n uxxam, lqis ma nettat ihmel-itt maḍi. Ur s-ittaɣ akka, ur s-ittak ad d-taɣ llebsa, neɣ ad truḥ ɣer ṭṭbib, neɣ ad d-taɣ ddwa. Akka, akkagi, lḥaǧa kan yeḥwaǧ uxxam, lmakla, d ayagi, ma ayen i tt-yeɛnan nettat ur s-ittak ara. Tuɣal mara mara akka ad d-teddem ciṭṭaḥ ayen i teḥwaǧ, ad d-teddem bla lɛelm-is. Tebɣa ad tẓer est-ce que yeǧǧuz neɣ ala. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-inem a weltma, yeɛni ansi ad d-njaweb ɣef kra n isteqsiyen-agi, uqbel kan, ccix. Cfu daɣen akit f usteqsi-agi, wagi daɣen akit dima, d wagi izedɣen akk i Iferḥunen, twalaḍ yefka-d asteqsi amezwaru ɣef uneqqel iẓekwan. Asteqsi wis sin, yenna-ak, bɣiɣ ad ssirdeɣ ciṭuḥ iɣsan-iw uqbel ad mmagreɣ Rebbi sebḥanu. Yenna-ak asmi lliɣ d ilemẓi, yenna-ak, di kra iseggasen akken, yenna-ak ur ẓameɣ ara azal n tmanya wussan. Yenna-ak annect-agi i waṭas n tsebbiwin, gar-asent urfan, gar-asent cciṭan. Ad t-inɛel Rebbi. Yenna-ak, tura akkagi mi uẓeɣ di leɛmer, yenna-ak meqqreɣ di leɛmer. Yenna-ak ma d agella, zemreɣ yeɛni ad qḍuɣ lkeffara-inu, yenna-ak bɣiɣ, yenna-ak ur zmireɣ ara ad qḍuɣ, astaɣfirullah, yenna-ak ur zmireɣ ara ad qḍuɣ lkeffara-inu i waṭas n tsebbiwin, ahat yehlek neɣ acu nniḍen. Yenna-ak ma d agella, zemreɣ ad tt-qḍuɣ akken nniḍen, yeɛni ad ixelleṣ lfidya. Yenna-ak ma d agella, ih, ini-yi-d amek. Yefka-d diɣen akit ayen nniḍen, ttawil nniḍen. Yenna-ak ma zemreɣ lfidya-agi-nni, lfidya-agi n Remḍan, yenna-ak ad tt-fkeɣ i umdan nniḍen. Amdan-agi mi ara tt-yefk akkagi, yenna-ak yehlek, atan di lmizirya, ilaq ad t-iɛiwen walbeɛḍ i wakken ad yupir, ad ixdem l'opération. Yeḥwaǧ akkagi idrimen. Yenna-ak diɣen akit, acḥal i ilaq ad s-fkeɣ, acḥal i ilaq ad qqimeɣ lfidya-agi i yiwen wass. Hata. Tecfiḍ akken iwata lḥal, ma yella ur tecfiḍ ara, ad t-id-ɛawdeɣ, ad tabrat-agi. Aseggas i iɛeddan. Ur d-yenni ara. Ur d-yenni ara d acu. Melmi yuẓam ara, yeɛni? Ur d-yenni ara. Yenna-ak, di kra iseggasen, ččiɣ 8 yyam di lḥayat-inu. Yenna-ak d cciṭan akked wurfan. Atah, yeɛni, d acu d-yenna. Ad nebdu ahat, Ncallah. Ad njaweb fell-asen. Ncallah. Ncallah, Saɛid. Ad nebdu di weltma-tneɣ-nni i ɣ-d-isteqsan ɣef Lmehdi. Tenna-yak, testeqsa-d ɣef la fin du monde. Tefka-d asteqsi ɣef Lmehdi, tenna-yak ma d netta i d Ɛisa ɛalayhi ssalam, neɣ Lmehdi weḥd-s, Lmehdi lmuntaḍer weḥd-s, Ɛisa ɛalayhi ssalam weḥd-s. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ad neḍleb s Rebbi wakken ad d-yefk lixlaṣ, ad d-yefk, amek i qqaren akkagi tura, tafat i yisteqsiyen-agi irkul, ncallah. U ncallah ad d-yawin lxir i tmurt-nneɣ, ncallah. Aseqsi amezwaru, umi qqaren, yeɛni, kra n lɛalamat, kra, yeɛni, akkagi lumur ad d-ibanen uqbel ad tekfu ddunit, umi qqaren ɛalamat lqiyama. Neẓra llan lɛalamat timeqqranin, llant lɛalamat timecṭaḥ. Wagi, yeɛni, d lumur i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lɣaybiyat, yeɛni, mačči d lḥaǧa i nezmer ad nnaqec mathématiquement, amek i qqaren. Kra n lumur, yenna-d Ṛebbi, ma yella ḍrant, lmeɛna-ines atan tella la fin du monde, amek i qqaren. Aseqsi-ines nettat iruḥ mubacaratan ar yiwet lɛalama. Yiwet lɛalama, yiwet, yeɛni, d taɛellamt, yiwet akka, un signe, mi qqaren c'est un signe, ma yella, lmeɛna-ines, xlaṣ, yeɛni, ddunit tekfa. Ṛebbi akka yerra kra, c'est des signes, c'est des signes. Yella ayen i d-iḍekkeṛ Ṛebbi Lqur'an Lkarim, yella ayen i d-iḍekkeṛ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di laḥadit. Akka bac ad nẓer, llan sin. Ama yeɛni, les signes d imecṭaḥ, irkelli di laḥadit i llan, ulac-iten di Lqur'an Lkarim. Yella parmi les signes, yeɛni, i yellan, ad d-iṣubb Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam. Akka yella, yeɛni, di lḥadit, waḍeḥ, kul wuḍuḥ, belli, yeɛni, ddunit ur tengar ara alamma yuɣal-d Ɛisa ɛalayhi ssalam, axaṭer Ṛebbi sebḥanu yerfed-it ar ɣur-s, وما قتلوه وما صلبوه بل رفعه الله إليه. Ṛebbi yerfed-it ar ɣur-s, yeɛni ur t-nɣan ara iwdayen amek i d-nnan, ur t-rran ara ɣef la croix amek i qqaren, بل رفعه الله إليه, yewwi-t ar ɣur-s, u Ṛebbi sebḥanu ad t-id-iṣubb, ad ikemmel ad iɛac ayen i s-yerra d Ṛebbi sebḥanu. Wagi d yiwet n lɛalama, c'est un signe weḥd-s, wagi d Ɛisa ɛalayhi ssalam. Wagi weḥd-s. Ama Lmehdi, Lmehdi d wayeḍ, d wayeḍ, mačči d Ɛisa ɛalayhi ssalam, d lɛebd, yeɛni, yelhan, d lɛebd, yeɛni, ay yedɛun lxir, d lɛebd, yeɛni, walakin mxalafen. Ɛisa ɛalayhi ssalam d nnabi, d nnabi i yellan iɛac deg ugdud n Banu Isṛayil, sulala-ines waḍḥa, sulala n Banu Isṛayil, ɛan ṭariq Yeɛqub, ɛan ṭariq Ibrahim ɛalayhi ssalam. Lmehdi mačči sulala n Ɛisa ɛalayhi ssalam. Idan, yeɛni, d sin n lɛibad imxalfen, walakin, yeɛni, lɣaya-nsen, lhadaf-ines yiwen. Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam ad d-yas i wakken ad asen-yini i imasiḥiyen belli atan nekkini d nnabi, mačči d mmi-s n Ṛebbi sebḥanu, nekkini iceggeɛ-iyi-d Ṛebbi sebḥanu wakken ad wen-d-iniɣ tɣelḍem, imi d-tennam Ṛebbi yesɛa mmi-s ur yesɛi ara. Akka ad iṣeḥḥeḥ kra lumuṛ i d-nnan, isgadben ɣef Ṛebbi sebḥanu. Lmehdi kadalika ad idɛu ar lxir, ad idɛu, yeɛni, ar lḥaǧa yelhan. Idan mačči kif kif-iten, yeɛni, ǧawaben ɣef useqsi-ines n ǧat, وهي من علامات القيامة. Ama kra akka rubbama d-nnan kif kif-iten, d kra, yeɛni, n lfiraq lmeɛrufa, kra n lfiraq lmeɛrufa, bla ma nekcem i ttafaṣil, tagi d lfiraq nniḍen, nekk ur ntabaɛ ara awal-nsen. Kun awal, yeɛni, ṣṣeḥ d wagi d-nniɣ. Weltma-tneɣ daɣen, i testeqsa-d, tefka-d yiwen usteqsi ɣef lfeḍra. Tenna-k ur fkiɣ ara lfeḍra Remḍan-agi iɛeddan. Tagi ad nezwir s-is, yeɛni, a Saɛid. Xaṭer akken wa ad nezwir win iferḥen. Maɛlic, maɛlic, a Saɛid. Tagi lfeḍra i isehlen, yak akka. Tagi lfeḍra teshel. Tamezwarut, ilaq ad iẓer tura atan yekfa Remḍan, ur nezmir ara ad nrektifi, walakin nekni nenna-d uqbel Remḍan, balak yiwen ur tt-ittak ara. Sin wussan uqbel, nehder-d fell-as, ma tecfiḍ, nenna-d belli ilaq ad tt-yefk si tura yiwen, ula d ṛṛadyu amaṭṭaf-agi n Tizi Wezzu, yenna-d aṭas iberdan tzemrem ad tessufɣem si tura, yebda yexdem, am qqaren liɛlan. Walakin ad tettwaliḍ ara am akken-nni llan wigad ur tt-yefkan ara, yeɛni di lweqt-is. Tura Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yefra-tt tamsalt-agi, yenna-d win yefken lfeṭra uqbel taẓallit n lɛid, fahiya, yeɛni, zakat, tewweḍ Ṛebbi sebḥanu. Ama win ad tt-yefken beɛd taẓallit, fahiya ṣadaqa. Meɛna-ines ur yewwi, meɛna-ines, yeɛni, ad t-ilum Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad t-ilum yawm lqiyama, ad s-yini ayɣer. Xaṭer ilaq ad taweḍ, nenna-d ara imeɣban, uqbel taẓallit n lɛid, ad t-ilum. Ad t-ilum, ukan ad t-iɛawed akka aṭas iberdan, yezmer ula ad yettwaḥaseb fell-as. Xaṭer tagi d zzakat, ilaq ad tessufɣeḍ di lweqt-is, tcudd i d-nenna ɣef Remḍan. Tura yiwen yettun, neɣ yiwen yeɣleḍ, neɣ yiwen yeqqim akka, ad yesteɣfer Ṛebbi sebḥanu, yak ilaq ad yesteɣfer, nesteɣfir Allah, ur ttexdimeɣ ara amek i d-yenna Ṛebbi sebḥanu. Am tẓallit, ur tessexdimeɣ ara di lweqt, ad testeɣfreḍ Ṛebbi, wakken Ṛebbi ad k-isemmeḥ, u ad tt-issufeɣ. Ilaq ad tt-issufeɣ, ama d alka ad tt-issufeɣ, i d-nnan lɛulama. Ad tt-yefk. Fehmeḍ, Ṛebbi mbeɛd ad tt-iqbel ṣṣadaqa, ad tt-iqbel ṣṣadaqa. Mi ad tt-issufeɣ. Ad tt-issufeɣ, ad tt-issufeɣ. Xas tɛedda, xas tɛedda, ad tt-issufeɣ. Tenna-d daɣen akit, lxuṣuṣ ma la tuttin i yettun, acu balak Ṛebbi sebḥanu ad s-tt-iqbel. Tefka-d daɣen akit asteqsi-nni wis sin, tennuɣ akked ulewsi, akked weltma-s, ɣef ulewsi-s, tenna-ak Remḍan-nni yeswa-d, teḥka-d, yeɛni, tamacahut meqqret. Nniɣ-ak-id ma tfehmeḍ akken iwata lḥal. Fehmeɣ, yeɛni, d ugur wagi, d ugur, a Saɛid, ila gis umuqan, yeɛni, ttɛeddi, lbaṭel fell-as, akka, yeɛni, nefhem nekni, yella awal, d 10 irgazen, yenna-yas acu ilaqen ara, nnan-as belli ur tesɛiḍ ara dderya, mačči d kemmini, yeɛni, la ttɛeddi. Tura, d awelleh kan, yeɛni, ma la nefhem, yeɛni, tamsalt-ines d awelleh, bac ad nwelleh tayemmat-agi, ur ilaq ara ad teḍlem, ur ilaq ara ad s-inin belli kemmini ur tesɛiḍ ara tamengurt, am qqaren nekni, dderya, d amengur neɣ d tamengurt ur tesɛi ara dderya, xaṭer Rebbi yezmer azekka ad k-iɛaqeb, azekka ad mmten dderya-inek, azekka ad helken, azekka ad ffɣen ḍedd-ik, tagi d nniɛma, ilaq yiwen ad icekkeṛ Rebbi fell-as, mačči d nniqma ad yuɣal ad yettzuxxu s-yes ɣef imdanen ur yesɛan ara. Win Rebbi ma yefka nniɛma, ilaq ad icekkeṛ, amek i d-yenna Sidna Dawed ɛalayhi ssalam, ليبلوني, neɣ Sidna Suleyman, ليبلوني أأشكر أم أكفر. Ini-as bac Rebbi, d lixtibar i d-ifka, mi d-ifka nniɛma deg idrimen neɣ nniɛma n dderya. Mačči wakken ad sen-tiniḍ medden keččini ur ttzuxxun ara, yeɛni, medden s wayen d-yettak Rebbi. Ur tɛeddiḍ fell-asen. Ad sen-tiniḍ keččini d aḥmad, ad tḥemdeḍ Rebbi sebḥanu. Rebbi yeqqar-d axaṭer ma tḥemdeḍ yak d-rnu. ولئن شكرتم لأزيدنكم. ولئن كفرتم إن الله غني عن العالمين. Rebbi ɣani. Ɣef annect-agi, tayemmat-agi, neɣ i s-yennan awal-agi, ur ilaq ara tamezwarut. Tis snat, nettat ur ilaq ara ad terr lbaṭel s lbaṭel, neɣ سيئة بسيئة. Rebbi yeqqar ادفع بالتي هي أحسن. D-iqqar ad txedmeḍ, yeɛni, سيئة i win ak-ixdem سيئة. Ala. Wagi yeqqar-d فليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. خذ العفو وأمر بالعرف. Rebbi yettɛemar Nnabi صلى الله عليه وسلم i wakken, yeɛni, ur ilaq ara ad itbeɛ abrid wigad ijehlen, ula d netta ad yuɣal ad yejhel, ad iṣber, walakin ṣṣebr, amek i d-qqaren, i d-iqqar Rebbi sebḥanu, laǧer-ines ɛḍim Rebbi sebḥanu, u tagad ma la tesmeḥsis, ur ilaq ara ad teḍlem, الظلم ظلمات يوم القيامة, win iḍelmen, yawm lqiyama ad t-yerr Rebbi di ṭṭlam, u ad t-iɛeddeb, leɛtab, yeɛni aqerḥan, i qqaren di times, surtout ḍḍulm, u Rebbi sebḥanu yawm lqiyama, win ay iḍelmen wayeḍ, ad s-ikkes lḥasanat-ines, dagi d-yusa di yiwen lḥadit, muqan ḥadit lmuflis, anda Rebbi sebḥanu ad s-yini tura keččini, ad tefkeḍ akk lḥasanat i wigad i tḍelmeḍ, asma yekfu ula ḥedd ula lḥasanat, s-yini tura ad k-d-fken seyyi'at-nsen. Axaṭer-nni tḍelmeḍ-ten, ur kečč tesɛiḍ ara lḥasana. Ɣef wannect-agi yiwen ma k-iḍlem, atan d lḥasana ad k-d-ittak. Am win akken yiwwas yenna-yas atan ṣṣaḥabi-agi, neɣ d yiwen min ssalaf ṣṣaleḥ, yenna-yas atan ihedder fell-i ayen n dir, kada, kada. Yenna-yas iceggeɛ-as yiwen ugaz akken n ttmer, yenna-yas efk-as-t, yenna-yas keččini atan ihedder fell-ak lɣiba, kečč ad s-ternuḍ ad s-tefkeḍ. Yenna-yas axaṭer yawm lqiyama yefka-yi-d lḥasanat-ines. Yefka-d lḥasanat, fagi ula dagi nekkini, i ddunit-agi tana ternu ad s-tefka, ama d-tiniḍ akadut, ad s-iceggeɛ cwiya n ttmer. Ɣef wannect-agi, yeɛni, fi lḥaqiqa, yiwen, yeɛni, ilaq ad iḍlem imdanen, ilaq ad ixdem, ad yissin tilisa-ines. Rebbi yeqqar-d: وتلك حدود الله فلا تعتدوها. La tilisa. Yal yiwen ad yissin lḥedd-is. Ad yissin lḥedd-is, ur yetɛedda ara. S lxuṣuṣ ma yili d tawacult, d la famille, d la famille iweṣṣa-d fell-as Rebbi subḥanahu, ilaq yiwen ad tt-igzem, yeɛni s ḍḍulm-agi, s tɛeddiyat-agi. Ad nuɣal ar wagi i ɣ-d-iceggɛen tabrat deg Iferḥunen. Ssalam, yetḥeyyi-d fell-aneɣ, ssalam u ṛṛeḥma. Nek ma d agla zemreɣ, yeɛni, ad neqleɣ iẓekwan n lejdud-ines deg umkan anda llan ɣer tmeqbert n taddart. Ini-ak tisebbiwin, axaṭer, neɣ acku wigad i izedɣen dinna, tɛeddayen f lḥerma-nsen yal ass, ṭeggiren ar dinna tiqraɛtin, ṭeggiren lewsax, ttruẓun ccwahed. Ini-ak ccektaɣ aṭas n tikkal, ini-ak ulac kra. Ini-ak diɣen akit, ilaq ad tɛelmem d akken iẓekwan-agi ɛeddan 50 sna. Ɛeddin 50 sna. Tura a Saɛid, di ccreɛ n Rebbi subḥanahu, aẓekka, ur ilaq ad t-ndéplacer. Wagi d la règle, la première règle, yeɛni lḥukm ccerɛi. Mi, yeɛni, inemḍel lɛebd, ilaq dinna yeqqim. Ur yettneqqal ara ar amkan nniḍen. Yeɛni di lḥadit aṭas i yellan, ur ttneqqalen ara ala. Lɛulama rnan-d ala li ḍḍarura. Ma yella tella ḍḍarura. Safi, d acu-tt ḍḍarura? Ḍḍarura, lɛulama, yeɛni, n tcerɛit, ma yella, matalan, deg umkan-nni, ddula tebɣa ad tesɛeddi abrid. Abrid-agi ḍaruri, iwakken ad yaweḍ, yella yiwen uẓekka. Ad t-ndéplacer sinna, t-nerr umkan anda llan iẓekwan. T-nerr lmeqbara. Matalan, yella yemmut, meḍlen-t deg umkan, yeɛni, ibeɛden mliḥ, mliḥ, tmurt, matalan, mačči n yinselmen, bɣan ad t-id-awin ar tmurt n yinselmen deg iẓekwan, anda qqaren timeqbert n yinselmen, iwakken ad t-rren daxel, wagi d ḍarura. Ḍarura, le déplacement-ines, wagi ilaq ad t-nexdem, ulac fell-as ddnub. Yella anda rubbama llan lewḥuc, neɣ yella anda i-d-ssekfalen-ten, tfehmeḍ-iyi? Asekfel, ur yezmir ara ad ten-neǧǧ dinna, ad ten-nawi ar umkan nniḍen, llan tɛeddiyat fell-as ameqqran. Tura, est-ce que nezmer ad nessekcem ayen i d-yenna wagi ḍarura? Yeɛni tamsalt am tagi, rubbama ilaq ad idiplasi yiwen, ilaq ad ihḍer akked lɛebd-agi, ilaq ad iwali, u hal tara iẓekwa-agi d yiwen neɣ sin, neɣ d tameqbert, yeɛni yeḥwaǧ cwiya Saɛid, cwiya rubbama, kun ad d-isawel, ad nwali mliḥ mliḥ. Ɣef ayɣer? Xaṭer déjà ur neẓri ara est-ce que d iẓekwa kan i yellan neɣ d tameqbert. Tagi, deg amkan-agi. Il n'a pas été, axaṭer tura kun s taɛrabt yura-d, yenna-yak من مكان قريب من السكان، mačči lmakan, min ḥayt lmakan-agi, amkan-agi. Axaṭer tura, nekkni neẓra di ddin-nneɣ, ur ilaq ara yiwen ad yemḍel winna yemmten deg uxxam-is, neɣ amek xedmen kra, d tamasa. Ilaq di tmeqbert. Tura ma yella tani tella ḍarura-agi, belli amkan-agi d amkan kan, ad ten-yawi ar tmeqbert irkelli, wagi, maɛlic, yeɛni, ad ten-yawi ar tmeqbert yellan dinna, u s lxuṣuṣ mi atan yerna-d awal yella tɛeddi fell-asen, u ɛeddan 50 iseggasen fell-asen, u ad ten-yerr ar tmeqbert yellan dinna. Maɛlic wagi, ma yella tella bab ḍarura-agi, walakin kun ad d-isawel mliḥ, ad nwali mliḥ tamsalt. Ma yebɣa ad d-isawel, ilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44. Ma d agella, isell-d. Ncallah, ahat isell-d, ahat ad yili isell-d, mebla ccek. Yenna-d diɣen akit asteqsi-ines wis sin ɣef lkeffara n Remḍan. Yenna-yak bɣiɣ tura ad ssizedgeɣ tanefsit-iw, ad ssizedgeɣ ɣsan-iw, uqbel ad qableɣ Rebbi sebḥanu. Yenna-yak ɛawnet-iyi, yenna-yak ɛawnet-iyi ad fell-awen, ad ken-irḥem Rebbi. Yenna-yak asmi lliɣ d ilemẓi, yenna-yak ɣef aṭas iseggasen, yenna-yak ur uẓameɣ ara ḥawali 8 wussan. Yenna-yak annect-agi ɣef tsebbiwin yemxalafen, urfan akked cciṭan, i t-yenɛel ya Rebbi. Yenna-yak tura atan meqqreɣ di leɛmer, yelḥa di leɛmer, yenna-yak ur zmireɣ ara yeɛni ad qḍuɣ lkeffara-agi-ni li ḍuruf ɛidda. Ahat iqsed-d ayagi, yebɣa ad d-yini ur zmireɣ ara ad t-rreɣ Remḍan-agi. Xaṭer 63 ahat n wussan i yal ass. Sin akin yenna-yak ma d agella zemreɣ ad tt-qḍuɣ akken nniḍen, ad xellṣeɣ lfidya, dafeɛ lfidya. Yenna-yak ma d agella zemreɣ. Ini-yi-d amek, wagi yeɛni d asteqsi amezwaru. Wis sin, yenna-yak ma d agella lfidya-agi zemreɣ ad tt-fkeɣ i yiwen, yenna-yak akkagi tura atan di yiwet lḥala n lehlak, ad fell-as ticfu Rebbi, yenna-yak lehlak, yenna-yak atan di lmizirya, yenna-yak fi ḥala istiɛǧalya, yeɛni yeḥwaǧ i wakken ad ixdem, ad yupiri, yebɣa ahat ad ixdem, ad yupiri. Yenna-yak yeḥwaǧ akkagi ciṭuḥ n yidrimen. Yenna-yak ma d agella daɣen akit ad ten-fkeɣ di lḥala nniḍen, ḥala istiɛǧalya uxra, akka i d-yefka asteqsi. Kam, yenna-d acḥal lqima n lmeblaɣ-agi n tedrimt-agi i yiwen n wass. Wagi, lḥemdullah, madam yiwen yeɛni yerra aḍar amek i qqaren uqbel ad yemmet, lḥemdullah, Rebbi yeɛni yenna-d belli ma yella itub, fa ana ttawwabu rraḥim. Yenna-k d nekkini ay ituben f lɛibad, yak akka, lḥemdullah, ulac nekkni, amek i qqaren deg tamsalt n da, lɛebd ur yezmir ad d-yuɣal ɣer Rebbi subḥanahu, acu s-ihwan, yeɛni ixdem-it tberkanin, acu s-ihwan, yeɛni anda yeɣli yecceḍ, fa Rebbi subḥanahu ad t-iqbel, u ma yuɣal-d ar ɣur-s, Rebbi subḥanahu iḥemmel, إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين, d yiwet l-aya. Llant l-ayat nniḍen kadalik, إنما التوبة على الله الذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون. Yeɛni ad uɣalen ɣer Rebbi subḥanahu min qarib, yeɛni ad uɣalen ɣer Rebbi subḥanahu uqbel ad mmten. فالله عز وجل هو التواب، قابل التوب، غافر الذنب وقابل التوب. Rebbi subḥanahu yeqqar-d d netta, yenna-d أولئك يتوب الله عليهم. Rebbi yetttubu, lḥemdullah. Yeɛni, wagi ma d-nniḍ ad t-nbeccer, ad t-nesferḥ, Rebbi itub fell-as. Tagi d tamezwarut. Acu s-ihwan tura yexdem-it, ask d lkeffara, amek, irkelli, walakin ttawba d tini d ṣṣeḥ, xaṭer Rebbi subḥanahu wa taɛala iqbel-it, ad s-isemmeḥ ayen i yexdem, ayen i yecceḍ. كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Atan Rebbi d-iqqar d win yelhan, d win yettuben, u lḥemdullah, wagi yettub uqbel, yeɛni ad yemmet, tawba meqbula, ncallah. Tura yefka-d ugur-ines, sin iḥricen i yellan deg-s, amezwaru, yenna-d 8 wussan i yečča. Ur d-yenni ara anwa aseggas, nekk ad s-neḥseb aseggas-agi, xaṭer ulac aṭas n lferq di lfidya gar iseggasen i iɛeddan akked aseggas-agi, mačči aṭas, parce que c'est un plat. C'est un plat, u un plat-agi ilaq ad iruḥ tura akka, xaṭer ur tezmireḍ ad s-tefkeḍ i yiwen ssuma i iɛeddan tura, ulamek, yeɛni ur yessawaḍ ara yiwen, ad s-tefkeḍ alefrak 2000 ulac acu d-ixsis. Tura ad issečč, amek i qqaren kagi tura, kul ass, kul ass, yiwen wass, 60 miskinan. Ula d yuẓam yenna-d atan yerna yehlek irkulli, wa lɛulama yezmer ad, xas ukan yezmer, xas ukan yezmer, yeǧuz i wakken ad iruḥ ar tamsalt tis snat anda mu qqaren iṭɛam 60 miskinan. Waqila Saɛid ad d-nuɣal cwiya akka, ma yella. Yerbeḥ, ad nuɣal ciṭuḥ deg Madini, neɣ imi d-tewweḍ Ḥasiba deg Zwal Puɣmis.